Djadomingo atardi sentral di polis a haya informashon ku un outo Mercedes Benz kolor kòrá lo a kasi kousa barios aksidente den área di Sabana Blanco pa rotonda di airport. Segun testigonan e shofer lo mester ta basta burachi debí na e manera ku e tabata kore tabata hopi malu. Mesora patruya di playa keda dirigí na e sitio i durante nan kòntròl no a bin enkontrá ku e dicho outo. Algun rato despues sentral di polis ta bolbe haya yamada di e dicho outo Mercedes Benz. Pero e biaha aki e outo lo mester dal den un palo di lus na rotonda di Mahuma. Mesora a despachá unidatnan polisial na e sitio, pero tampoko por a enkontrá ku e dicho outo. Algun rato despues un otro informashon ta drenta na sentral di polis ku e Mercedes Benz lo mester ta riba Watibos Boulevard, rotonda Paperclip direkshon rotonda di Tanki Lender. Coriendo basta malo. Despues e dicho auto lo mester a drenta mondi banda di e dam di Tankilander. Mesora unidadnan policial di Playa presenta na e sitio y aki e polisnan a logra di detene e chauffeur bou influencia di alcohol. Tambe e agente policialnan tuma nota di e boter di rum den auto. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.